Napoléon revenait, en Yole il se déplacerait pour acheter une bourrine, afin d'y loger Joséphine. Au pays de Mont, où le ciel rejoint la mer et le soleil, et tous les deux iront au bois, à Noirmoutier, dans les grands bois. Ils cueilleront les mimosas aux parfums subtils, délicats. Ils iront sans doute à la tranche, ou sous les pins aux grandes branches. Il fera pour elle moisson de tulipes à profusion. Puis, vers Vouvant l'emmènera, voir Mélusine qui l'envoûta. Au loin la chouette ulula, la Vendée profonde était là. Le vieux calvaire du bocage est surpris par ce court passage. La fleur de lys, toujours gravée dans le corps de notre contrée, les guida vers le Puy du Fou pour y contempler jusqu'au bout un spectacle d'un autre monde où, en sabots faisant la ronde, des gens du pays en famille dansaient un merveilleux quadrille. La vieille dame, quand elle a tout perdu d'un grand amour vécu, quand il ne reste plus qu'un souvenir ému, la vieille dame pleure. Quand le printemps fleurit dans les prés parfumés, quand le soleil luit sur les sables dorés, la vieille dame rêve de promenade, de mer, de montagne et de fleurs. Mais elle se sent si seule que partir lui fait peur. Et puis l'automne arrive avec ses feuilles mortes, ses jours pluvieux et tristes. Regardant à la porte la rue qui est déserte, les rares passants qui fuient, sans relever la tête, retrouver leur doux nid. La vieille dame s'ennuie. Et l'hiver la retrouve avec son vieux tricot, son fauteuil usagé, et sans dire un seul mot, elle passe son temps, pensant avec tristesse aux élans de jadis, aux moments de tendresse. La vieille dame s'endort. Marie-Paul Bruno, samedi.